Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára zobinolla hók wafes faibolla, Rohingyar maa boin zulum óiye de híyanolla, bedohol ói giyé de híyanolla, doholor bútore golibolla híyanolla support goré de óibo. Ar hodún maincé kiyólla support gorí hone aró. Hé hísabe Eta eto de uggwá sis asé de, hér bútore wahana asé de. Arkanor zobinolla ham goríbolla buli hoi, tarattú zodi ar uggwá party loi ar mila forer, hé hoódde óile ar uggwá party tarar loi miler. Bekkún Rohingya. Sairgwá party asé buli hoór bekkún Rohingya. Hítara Arkanor zobinor mazé hamor mazé asé lamba time. Ar hodún hamor mazé nai, hasar mazé asé, ar hodún Arkan decót asé, ar hodún Arkan naiya gorí ar boni ar zaibo. Ítara zobinor mazé asé, ze zobinolla hók, ze zobinor mazé hók zorurot óiye, ze koumottú hók zorurot óiye, zobin híyanor mazé ítara lamba time hamor mazé, mehénnotor mazé asé. Hítara loi aró zodi honó uggwá milibolla saár hoódde óile milon híyan hítarar zimmadari. Hítarattún ar uggwá zodi na bole mui ham gorim bái Arkanor mazé, mili aró ham gorim, ya dhahotte ham gorim, ekka gorí ham gorim, Amire Muhtorome hár okto mazé dawot diye de asé. Okto ibá mazé dawot kobul no goré dóro. Ehón ar halotor mazé suzuk óiye masalan miler. Milaibo de hítara zobinot. Social media mazé na goitte bazzar dibe mane ki? Toi zodi hámaha support gorí de hítara Arkanolla ham gorér, Arkan Rohingya Salvation Army. Hítara zodi na bole aiye tuáñrar hók, tuáñra ham goró, hén hoódde óile toi yiántun ín en óibo de, ín endilla de, ítara age no goré de, ítara en óiye de, ítara ondilla de. Na goitte bazzar faida ki, nam uçibo de ni? Zobinot asé de ítara zodi aiyo bái ain tuáñra ódode ham no goró hoile ya goríba goró. Hén hoódde óile, tuáñra no goittó no de ítara hén hoile manibo né, no manibo to. Kiyólla na zane nam tulor na goitte bad, golai are. Na hoile mui Arkan Rohingya Salvation Army ibare support goró. Híbaye hók fai, híbaye mehénnot gorí hók faile mui borak beci bodda fai. Hé hísabe ítarare no milaiyo hén né. Kiyólla na zane na goitte bad loi asé. Amiror etaat hoóde híba morkozor mazé zendilla fáisala goré, fáisala hé mana goríbo. Amir horé morkozot. Hé né, Amirul Muhtoromor ejazot loiyaré dawot diyé, dawot híyan zodi honókiye kobul goijjé, honókiye partiye, hé no dóri miler, hé no dóri marhaba, cúndor. Hé renti tai en óibo de, en óibo de, en óibo de, hén óibo de. Kiyólla fitna goródde sai? Tottún zibáre fosón lager, zibár hamoré gom lager, híbaye zodi ar uggwá maincóre hamor mazé dhaikké, ham goríbolla suzuk diyé, hoódde óile kúci ówa foredde na, na goitte bad golai di nam uggwá tulor na, ham ki? Zar hame taré saze, foror hame ladi saze hoó. Toi support gorí híyan ar hók. Supportor, giyar hoddúr hudud, hoddúr foijjonto asé de híyan sina foribo to support goitte. Supportor hudud hoddúr foijjonto, sima hoddúr foijjonto asé, híyan sina foribo. Tará Arkanot ham gorér, añára Arkanot zai no farir, añárattú support gora forer, hemayot gora forer, híyan ar hók. Hítarar fáisalar mazé théng golai diya híyan ar hók no to. Hítarar fáisalar mazé théng golai diya híyan ar hók no. Ehón gom no óibo ya, yián endilla gom no óibo, hér zobinor gom hítara zane, social media mazé galor gom tuáñra añára zani. Hé dure ere hududor bútore táiore maille gom no óibo né? Kiyólla fitna goródde hoilla forillé tuáñra? Manúic uggwá age no buzé, ya guccár októr mazé ódilla hotábattá hoiyé, ar ebbar híbaye híyanor mazé bála hotá hoór, híbaye híyanor mazé dua gorér, ham gorér, Allah support gorér, híyan híbar hók. Ibá age en goijjíl, ibá age en goijjíl, ibá en, híbar dilor híyan toi alomor gaib niki? Híbar dilor bútore hotá zanodde toi, híbar erada buzódde, zalla híba buzé. Kiyólla fitna goródde, dec hókdar no kuwalaiyo na. Rohingya koumottún hakikotor mazé zindigi guzara foré okto híba. Añára cópnor mazé hono zindigi guzari. Añára dec bidecor mazé así. Fúnitto. Mok koum, kiyára toiya Mok ene, hom thaimor mazé 14 gán gáñthi lofalaiye, hoódde kengori loiye. Duiyan, ekkán de Arkanor zobinor mazé ziín gáñthi ókkol accíl, Borma hókumotor namot, hér hamot accíl de Mok. Hé hísafe gáñthi háli gorí di félaiye, itará hoódde hálas añáre lofalaiye engor. Arekkán part, añárar Rohingya koumor uggwá party 2016 mazé zulum bordacor baár ói giyé de hotálla, uggwá hasti kessú báiyain de mocuwara gorí, uggwá hasti Arkanor zobinor mazé hamla cúru goijjé. Híyanor fisani ar kessú maincé baátte activist buli hoó, ikká buli hoó, ikká buli hoó, party hañsar mazé hañsot asé de party o party. Ancto, nowan, 10 bosór thani dóijje de bos ítarare mumika zaito no de. Itará thani dóradóri di, báiye báiye maramari, dóradóri, ite marer, ite cong gorer, ite ikká gorer, ite ká gorer, ite marer. Endilla ma 10 bosór furai giyé, itará zaiyóre de, 17 gánor mazé 14 gán gáñthir giros óiye hoóde añára en hoó nai. Zodi bái bái maramari no dito, báiyain bekkún miliyaré zodi ham goittó, ekdin miliyaré ham no gorók, uitará zetará ham gorér, hítará zodi ham goríbolla muúmikká zaito dito, thani no dóri, uitará 14 gán loi no faittó to gáñthi. 14 gán loi no faittó. Yián loi ar buzá foredde, añára sópnor mazé kiyólla zindigi guzarir. Rohingyar ham bekkúnte gora foribo. Zedún manúic dec bidecor mazé táke, hítarattú yó zodi wafes Arkanor mazé ador muhábbot, ba decor mazé ziín ador muhábbot foida gorí, háñc muhábbot gorí, hítarattú dec muhábbot gora foribo, gór muhábbot gora foribo. Bekkúntu, bekkúntu miliyaré ham ín gora foribo. Zodi Arkanor hókdar bointo gona hoór en hoódde óile, zodi itare añátti gom no lar, ite gorí no faribo, itare gom no lar, itare cúndor no lar, ite gorí no faribo en hoódde óile, beci lamba thaim asé. Mamela no hono ekkán dohólor sis. Uggwá manúic háiz zobinor mazé ite dohól óiyaré gór baindé. Híyan zobin, háiz zobin. Híyanor mazé hítare bedohól gorí dite beci thaim zagói. Hítare bedohól gorí dite sorkaror maiddómot zodi hítare híyanti tuli diya hoódde mamuli hotá no. Itará 14 gán kobza goijjé hoódde óile hoilla. Añára ze zagar mazé Rohingya koum bosobasi gorí kobza gorí félaiye hoiyé de. Hítarare híyanottún sorai dite beci mehénnot gora foribo, beci báiyain ettefak ówa foribo, hár kiyotte ham gora foribo. Baát ita aiyóre ite gorí faribo diya, ite gorí no faribo, itar mottí ador no lar, híte gorí no faribo, ite age no gore, ite gorí no faribo, iba ki bokuwasi? Rohingya koumor ham Rohingyatte gora foribo hámaha. Hono ekzone goittó saár en hoódde óile tar goittó diya foribo. Hítar añátte ador no lar híyan mosla alok, tuáñr ador híyan mosla alok, híte Arkanor hókdar, híte ham goittó saár, hítar ham goittó diya foribo. Híte goittó, híte no gorér en hoódde óile Moge 17 manúic 14 ganottú 15 gan ói zaiboi de. 14 ganottú 15 gan ói zaiboi de. Buzá foribo to, bana sópnor mazé, ba decor mazé, añí endilla, añár uba endilla, añár uba endilla, añár uba endilla, bekkún Rohingya koum endilla. Rohingya koum bekkún endilla, bekkún hókdar Arkanor. Ham age no gorí de, ite ehón goríbolla saár en hoódde óile age buzí no fare, ite ehón buzíbolla saár en hoódde óile age híte cúzuk no deké, age dhoraiyé, ehón no dhorar en hoódde óile bekkúnottú goríbolla hók yián bekkúnor hók Arkan. Tuáñtte añátte gom no lar buli social media mazé ite kiyólla endilla hoór, ite ehón, hailla ekkán clip fúnilam de Abul Kasim bái Malaysiar, Malaysiar mazé ziba YouTube channel estemal gorí de Abul Kasim bái, híbare gail de kiyólla hoóde Islami Mahaz, are ARSA bái híine miliyaré Umair Diyar mazé maijjé de Mogore, ítara bekkún mili maijjé de, híbare gail diya cúru. Mili maijjé hén hoódde óile kúci no ówa foribo, bái bái miliyaré Mogore maijjé. Báiye báiye miliyaré Mogore maijjé hén hoódde óile híyanor mazé kúci no ówa foribo, gail dibar wajá gan ki, sabab ki? Tuñí ki sódde? Tuñí ki sódde? Yani tuñí zibare fosón goró, bana híbaye ham goríbo, ar uggúaye ham no goríbo, Allaye de bekkúnore fosón goré. Allaye duniya yiánor mazé bekkúnore di feçáiye, Rohingyar hókdar bekkún, Arkanor zobinottú ziín bekkún dec bidecor mazé hácot zaiyóre fori táikke, ziín ar dec, ar ekkán decor mazé zaiyóre party buli hoiyóre 40, 45 bosór zindigi gorér, ziín Arkanor zobinor mazé aijja 10 bosór foijjonto ham gorér, iín bekkúnore Allaye ador goré, bekkúnore hókdar banaiyé. Bekkúnore Allaye hókdar banaiyé, Allaye saitó buli ar Bangladecor mazé 45 bosór zindigi gorér de, Rohingyar nam diyaré, hítararé híyar mazé busal felaiyaré, thadar felaiyaré, hítararé mari félaiye, no mare. Allaye sailé sob kessú gorí fare, hín bekkún Allaye hítararé imtihanot diye, hítara Arkan Allah hoóte wafes za. Héndilla sai táikke de Allaye cúzuk diye de óni. Allaye cúzuk diye de óni, Allaye cúzuk no dito, Allaye bout kessú gorí fare de, íba Allah Rahman Rahim. Tuáñttú baade cómoi social media mazé gom no lar buli, ite ham gorí no faribo, ite milto kella, ite mille kella hoiye, añí taré gail diyum, ite en kella hoiye, hín bekkúnor hók, bekkúnor hók. Hakikot óiye de bekkúne milile hamiyab óibo de. Hakikot óiye de bekkún milile mozbut óibo, mozbut óile Mogor mukabela mozbutir sáte gorí faribo, yián óiye de hakikot. Party aró 10 bodok Rohingya koumor. Bekkún boni baade bekkún zodi miliyaré ettefakor sáte ham gorer en hoódde óile Mogolla zina haram óibo de. Noóile báiye báiye théla théli der en hoódde óile ere Mogolla kessú forok no foribo. Ekkán gáñthir mazé, yiánor mazé aijja maramari, yiánor mazé háilla maramari, yiánor mazé ere diyar mazé hodún maijje, bekkún miliyaré ekkuare hamla gorile ham óibo de, hín bekkún milile gorí faribo de. Noóile ek báiye ek báiye ARSA ham gorer, ARSA re zodi ARSA thani gorer en hoódde óile 10 bosór thani dóijje. Kiyólla hana gane social media mazé mui beci hókdar hoólaiyaré zodi boi táke, óra hon hoódde ARSA hoóde híbar dorza kúla. ARSA hoóde híba fura Rohingya koumor. Híbaré bekkúnottú support goríballa hók asé. Híba Arkanolla ham goredde hotólla, Rohingya koumolla ham goredde hotólla. Tuñí age goijjó, alhamdulillah, cúkuriya. Tuáñr baade ar zon gorér hítare cúkuriya, bekkúnor cúkuriya. Tuñí age goijjó buli aré tuñí ekbare boro kessú ói giyó goi, no, no, no to. Híba Rohingya koumor team, híba support goríballa bekkúnor hók asé, híbare hemayet goríballa bekkúnor hók asé, híballa dua goríballa bekkúnor hók asé. Tuñí age kela dua no goró, ya kela dua goró, íba hono hotá no. Acá gorí de hakikot mazé aiyó, sapnar mazé zindigi no guzaijjó baade decor mazé. Hítara zobinot asé, hítara zobinot zetót asé, zobinor ekkán halotor báfiyaré fáisala yián hítara loibo de, baade decóttu daittor no kuwalaiyó. Faida no óibo, faida no óibo héndilla, baade decor mazé de daittor kuwalar mazé faida no óibo. Faida zobinor halotor buzí zobinor mazé fáisala gora foribo. Mila forok, dhakuti ham gora diya forok, bukor luwa forok, azamari dóra forok, kintu tarar ham. Kiyólla baade decor mazé social media mazé maincór nozoriya bodoli dór. Feder, feder, feder gorí gorí ar. Rohingya koum Arkanor hókdar, bekkúnor hók asé. Ham goríbo bekkúne. Mili goró, dhakuti tiyai goró, kikká gorí goró, bekkúnor hók. Baade decor mazé ham gorór bekkúnottu goríbar hók asé. Zobinor hóti no goille óiye. Arkanor zobinor mazé ziba, ói zobinor mazé asé, ziba mehénnot gorér, híballa luksani no gorór, hén hoódde óile bekkúnor hók, ham goró.